aunque no ha podido asistir, quiere felicitar a los organizadores de este gran evento. Permítanme en esta mañana declamarles un poema titulado Pidiendo para su madre, autor Antonio Bandia. Espero sea de su agrado. Todos tienen una madre, ninguna como la mía, que arde como lucecita haciéndome compañía. Un joven va por la calle pidiendo de puerta en puerta para que coma su madre. Al llegar a un altar se arrodilla y ahí le sorprende un cura. Al ver que una mano falta del brazo de aquel mozuelo, con voz que es todo dulzura le dice: ¿cómo te llamas? ¿Qué haces, di, por este pueblo? Antón, yo me llamo padre, y le pedía a la Virgen que me den una limosna para que coma mi madre. ¿Cómo perdiste tu mano?, le dice el cura piadoso. ¿Fue en el taller, o fue en el campo, o algún reptil venenoso? Y te he dejado, hijo mío, pobre, triste y mal parado. No, padre, no fue un reptil lo que mi mano cortara. Años ya que voy pidiendo con lágrimas en los ojos y el rubor cubre mi cara. Joven y fuerte fui un día y mis brazos fueron sostén de una madre de alma pura. Madre, palabra sagrada, porque madre solo hay una, la que con sus besos nos baña, la que nos canta en la cuna, la que jamás nos engaña, mujer que es todo ternura. Qué malo fui para con mi madre amada. Una noche, padre mío, tiemblo solo al recordarlo. Llegué borracho a mi casa y al encontrar a mi madre, que amorosa me venía a darme un beso en la cara, con mi mano encallecida le di tan fuerte en el rostro que cayó desmayecida. Y aquella mujer bendita que tantos besos me dio estaba en el suelo herida, y vi una mancha de sangre que la mente me turbó. Malaya dijo: maldito que comete tal ofrenda, y maldito aquel cobarde que en su pensamiento alberga pegarla a su propia madre. Y la levanté del suelo y al punto curé su herida. Me despojé de su habitación enojado, dispuesto para vengarla. Quien lo ofendió fue mi mano, pues mi mano pagará porque la había ultrajado. Y ciego y lleno de ira, cogí el hacha enloquecido y la mano embelecida de que tal ofrenda causara al ser que me dio la vida. Tan fuerte y certero golpe de mi brazo lo corté. Por eso voy por los pueblos y voy de puerta en puerta, padre, pidiendo para que coma mi madre, para que coma mi madre.